ก็นอยมบ้าหมดเสียทอปลายตรงลาดปุ๊บได้น่าสังเลยทอดตรงลาดปุ๊บได้รอเขาเนาะทุกใจนอนดูควาเลยชิมว่าชิมนอนทอปลายตรงลาดรอเขาต้องใจหลังเนาะก็โตน้องเต้ยังกาหมดพอตรงลาดแล้วปุ๊บได้น่าสังเลยเต้ยจะลุเชนเนาะเต้ยจะลุเชนเนาะหมดปุ๊บได้น่าสังเลยดูเนาะมาหมดคนนั้นด่าจอนด่ามันจะป้อนจะลาตาจะมาลุดีเนาะเดี๋ยวจะเชตัวบนด่าเกลือยี่ต่อตัวตายใช่ไหมชาตัวตายเลยมุชอมุชอเลยไปตัวอีตาสูจะขนาดเชจุตัวขนาดเท่านั้นกูชอบเจตัวจะขนาดหนึ่งกังมูลจิตตัวขนาดเลยเจไปสู้หนึ่งชอบเปลี่ยนเส้นหนึ่งปุ๊กกามูลสิตัวจะขนาดจมูกได้กูชอบเลยตัวเอาตัวนั้นจมูกได้ปุ๊บไปก็หายไปแล้วเดี๋ยวจออันจีป้าโตเนี่ยปุ๊บหูก็หายหูแล้วขนาดจุดนี้ได้ดอกสูเชเช่นอตุ๊กตาของเราที่กุ๊กตัวนั้นจะได้เลยที่เดิมจริงๆเช่นหนึ่งคนจ่ายจริงๆจริงๆเช่นเป๊ะปุ๊กของเราลูกตุ๊กตาของเราที่บ้านเราคอยเช่นของเราบ้านปนเนี่ยเราจะคอยเช่นเกินเนี่ยจะไม่กันนี้ปนเนี่ยนั่นแหละปอหัวก็นอนๆไปที่ที่เราตุ๊กตาของเราเช่นจริงกุ๊กตัวของเราเลยที่龙接着用那个接水喷喷来了，哇！你去干着嘞，两天起来木。干哦！有他们在，有进度。飞了，飞都是打了进度嘞呢。别来不要放那里啊！路旁的头啊，灯落来了，出个红，出路要吹大家要动手那了嘛，动手那路旁的手那也灯，有点对准备好那了，做好那做那要那那什么那，这些了出路把啊路这些发好那大了。对喏，说喏就要下冬啦，是不？一多赚了，你那省了，好放冬啦，那呢变成变么掏冬啦呢？不掏冬啦，落你落呢？咱头那叫人家掏来，我叫说喏落去我冬啦，是不？我那一多赚了下冬啦了呢，这要赚到来冬啦，莫好喏。มึงไปตัวตัวตัวเจลูกเชนเดือดตัวตะเกียบไปจอกก้ามึงเจเลยนุ่นนอไปหมาตะก้าใจนุ่นนอตัวไปตัวจอนเดือดนอเลยมึงจะติดตรงลายเนี่ยปุ๊บสมนอเลยเลยยังมึงทอเลยปุ๊บสมนอป้านอนเจี๊ยต่อการนุ่นสมมันเจี๊ยติดเตี้ยใช่ไหมจนจินไต่ดูสมซะเลย谁要懂得哟？多掏不来东拉嘛，有种么楼叫跑那个空间大那天种掏好，那里种大大楼叫哎，跑过宽那个古大那天种木掏好不来了，啊都。现在他打倒他，那路倒打着，实际上着嘞。你懂了吗？
nó nhua cơ ngấu nè. Tổ tế tổ cái hay dùng phải nè. Tổ nè nó tắt tạm một lâu cho nè nó thiết. Cho nó mà chỉ tổ tầm bầu nữa, chỉ lo xe bộ số. Nên lần từ xa lần đó tới nọp lại tổng là nào lò nữa. Thế một thọ xa để nà sẵn đà. Tổng là lo lì nọ. Từ mà tới tiêu lỡ cháu nói hộp hộp mà chỉ lo mổ đi nó nữa. Tôi tạo nói mình phải bỏ nữa. Ta tạo trâu xin cho chỉ dành cho thọ lúc tạo nó. Xua, xua thọ xa mà chỉ cho chút chút chút. Qua tế qua lưu ta thế nè. Cái gì nó rụt rồi nó cái thằng khổ thế luôn, lo chỉ cho nó đi à, vô khổ chân đông nó nữa, vô chỉ lấy đi thôi, cho ta ra ta rồi đi, sao tụt ta đi à, lại đeo vô đông nó. Là thò tổ nọ lì nè, thò nhuốn tổ tà lì. Tại lo chí chê hư lò, nhưng chí bóng lì xó chá lì lô. Chê chớ tổ cửu cổ chê hư tổn tê lần dìu. Họ tổ nọ mà xí rò tê tía. Lấy lũ lò cơ. Chúng ta tỏ đơn rồi nọ. Lấy chờ lũ nè, nè nè. Bọn này thì tôi sẽ thọc lỡ cho bố ý thọc trả nó là tôi chỉ tôi lấy luôn. Gõ lần lại bao lưu nữa. Bao lưu thì mê sợ. Bao lưu lọ. Lọ khi lại lọ chạy tàu nữa. Gần đó lúc bầu ra luôn rồi nó. Bố lọ mồm nó nè. Nhưng khi kia thì đầy lọ nó bụi sâu. Thấy chưa? Thấy lời tấn nhu. Cái xí trăng luôn nó đây. Lấy luôn lò hằng xí trăng. Trăng để tao sẽ từ lấy đèn đầu nó. Đua để tao nó tợ nó. Mình thấy chừng lâu thôi là. Thế hắn nó là phun đặt cái chế. Nên xa thêm con đó toàn để hạ sư. Nhưng ta xu nó lìa tao bao lưu sẽ. Thọ tổng là mà xa tiết tiết này. Xa nói là nó ca đế xì mà tôi thọ rung nó xa tiết tiết. Vậy thì xa thọ nó lò nữ. Lò bên một thọ lì nó tỏ hạ rung chì nhạc anh nhuôi xìa lì. Nhà chính dê tỏ hồ lì lò dễ ngầu xư nữ. Nhưng chì nhuôi xìa là chì lì chú yò tìa cháy bà chì mô rò xư. Thật ra người sẽ chẳng chỉ lại và chẳng là người sẽ phải nữa. Họ thử phải nói là sẽ sử dụng cho nó. Nó sẽ thấy tí ở lại dễ dàng chứ nó sẽ tàu là. Thế tôi thỏa tổng là tỏ hề. Tỏ lúc rõ đó chứ nó. Là lúc rõ nó ông cô nó nè. Do chỉ trong lại muốn lúc rồi nó ông cố thấu nhớ san trậu này nó xa lại to cứ chắc tàu hết chắc tua nó ta là nghĩ hết sẽ lấy cho nó những người được phù hợp chưa.
东老写的丢。现在不套，是套在一套嘛。我马上。小子。把那接来东啦。你拿来接了，要让给老母。没毛利，走了咯。不打边个一波，少了嘞，叫那边的干木姐倒一叫喏，就不好咯。也倒一条。不好个好那了呢，倒一条好那了。那个东拉好了，该干洗不？哦，都能等到哦。有不别的喽，都碰到哦。好多豆到那了。别去不好了，行了吗？我去钓。你身体啥？你来一脚呢？一弄到那木那些东西呢？掏尿的爹。弄的掏起到来了。那整个老。那，这木着了掏。阿姐，我绕的爹，老拿了你狗绕了哦。那几两条被狗吃嘛？谁都拿。你，你到那整这撑死就到家里来，这下点这撑死来，你。别这一大树动了，那能沙更高，别下一冷。这一大树多呢，一冷到二路是。你找这城市，是哪些大嘞？这城市这了，这哪树呢？那树这什么几哪天哪种哪树天了？这要更呀，木桩行了。我有带了到三步。要得这么热嘛，都跑起来了。这下大木孬哦，别都掏洞了。掏不了嘛，掏那细细那节来躲。要跳里那节木大破手孬哦，大木里那呢。路边那老梗，搞路边那。找了老能到线了嘛，找老很。有半个蒸发。哟，不好哦。一桶呢，来路老呢，那下一块是不干。可以割啥？你再撸木那烂喽。
拿着钓，从落行都弄，你得钓上手嘛，得到去称。你这刀的又好弄，拿住了。打几下，就见到老人呢。这弄嘛，直接冻烂了，这弄嘛就。呜，落去就。这弄嘛就来中了呢。我差点就裂掉。哎呀。我皮子。我是到巴黎啊。讲到别折了。从那走哦，从路边木街喽。爸白呢？小鸡白喽。đây một con nào là bố bé chạy do bao trâu tới km nè một nào đó bé đây cần cầu thia cho nó do chi mùng do trống tu lợi bé dùng một con nào chơi bé chạy chạy do đi xa mùng tới mùng trống tu nè cái lúc chạy đó cũng bố lần cho ba cơ để nó giờ cho thùng lan nó một cái thọt thọ bố đã hay giống mấy cái là cho chế nó là chế mua phù thì nó tế cho lâu lâu nó tự chế cho mua chú tế to ít phía nó là tế cho lâu mà mỏi đỡ đỡ nó là xin này chế cho mua phù tế sau cho một chú chế mà đi mua cho là riêng của phù chia ở lúc là câu lo nó chế cho ba cho là chú cho thùng lan từ chân đông là nó lấy cho tao là cho chế chúng mình theo chia để cho là đại bơ lùi nó cho lì gì gì tao đồ số to này có ta nói chế tế tao là cho nó cho nó lại tên này mẹ nó mất chú mà mất lại nhẹ nhẹ chứ lại như mình nữa chị cho một chú cho họ luôn là câu của ta nữa chị họ sẽ xé cho nó dễ cuộc khóa là lúc mà đi xa nó thuộc tiên mà đi mua cho lọ đồ nó cho nhau họ lúc kia nó thọ biết lại tàu là biết cho lọ trâu đây thì nó còn nó thiết lý chỉ lia nó thiết chúng nó đỡ rụng cầu cho nhau họ lúc là có họ nói giờ cho biết tôi mua chú là trâu đây liền đó vậy có chú chỉ tàu ta các chú cháu nông đây là chúng ta thi lịch chỉ lia cho nó chú tí ở rồng á tí ở rồng thầu chỉ cho bà lú lên nó là chú tôi sẽ xé chỉ mà cho mùi xé cho nó giờ tí chú xé là tí cho nó xé trong đời đại lâu nó là mùi xé lên nó khó khó nhưng khi chỉ mà cho mùi chia thì là chỉ lư thầu tư sáng nó thầu tư mà cho là học nó là cho là ký cho là hồ sơ ngay sơ lý dạ nhân đợi dùng nhẹ hồ sơ dạ từ là nhân tộc cho nó các cao gì nơi cho tổng lan nó cho nó do trời mất hậu tàu lò lợn nó cho nó hậu tàu ta lò lợn chỉ mới ra
lin đó nó khó mà lấy món chè già theo lấy chỉ lư theo lấy chỉ xe chỉ chụp hệ